Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ gah rơngiao, ta mŭt rai amăng lăm. Đơ ƀing rai hlâo, ta rai gah anăp anai ƀiă. Yua gah anăp anai dŏ rơhơi đôč. Ƀơi mông anai ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀing ta đaŏ ñu jing Yang blung hlâo laih anŭn đŭt tơdơi. Kơkuh mơ̆n Khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, sang anŏ ñu hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta ƀơi guah anai, či pơpha boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n ƀing tha sang yang anih jơnum prŏng, tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta. Kơkuh abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing jing ơi, jing amĭ ama, phung ană amôn, neh wa. Tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pha brơi kơ kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Hiam drơi jăn hmâo tơlơi suaih pral, dưi rai truh ƀơi anih sang yang. Kơkuh Ơi Adai pô pha brơi kơ tơlơi yun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 9. Ta adoh lan 1, lan 2, ta pơdơi bruă, ta tơgŭ dơ̆ng. dŏ dơ̆ng ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn kiăng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hơbĭt čang Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta ƀơi mông kơkuh pơpŭ anai. Rơkâo kơ khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng iâu laĭ pŏk mông. Ƀing ta lir pơgop hơbĭt, ta nao pơ anăp Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Pô Mơyang prŏng kơtang biă mă, Ih jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao abih bang pơtao. Amăng lŏn adai adih, amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo tah yang hrup hăng Ih, Ơi Adai ah. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, gơmơi hmâo tơlơi pŭn mơyŭn, thâo krăn Ih jing Ơi Adai kơ abih bang yang. Laih anŭn Ih hmâo tơlơi pap kơ gơmơi, Ih hmâo tơlơi khăp kơ gơmơi, Ih brơi Ană Ih Yêsu trŭn pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ Ñu pô gưt asăp Ama tơl djai pơ kyâo bơrkal, kiăng jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă hăng pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh. Bơni Ih, ơ Khua Yang Ơi Adai. Tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Gơmơi lăp ñu nao amăng war apui laih, gơmơi lăp ñu tơlơi Ih tăm pah pơrăm pơrai laih. Samơ̆ yua tơlơi khăp pap Ih, Ih pơit rai ƀing ding kơna, Ih pơit rai ƀing khua pơtô mơ̆ng čar tač rơngiao adih, rai truh pơ čar Việt Nam, mơ̆ng miền Bắc truh pơ miền Trung, mơ̆ng miền Trung truh pơ miền Nam, truh pơ Tây Nguyên gơmơi, ơ Khua Yang. Hling hlang tơlơi mơyang Ih ƀu pơkah ôh mơnuih. Rơgơi ƀôdah mlŭk, pơdrŏng ƀôdah rin. Ih pơdah tơlơi khăp Ih tôm tĕč. Bơni Ih Khua Yang. Gơmơi ƀu pơdrŏng sah hrup hăng arăng hmâo pơdrŏng sah amăng lŏn čar ôh. Samơ̆ gơmơi hmâo tơlơi đaŏ yom hloh kơ tơlơi pơdrŏng sah laih. Hling hlang tơlơi mơyang Ih ngă brơi ană čư̆ čan gơmơi amăng čar ană čư̆ gơmơi. Dŏ amăng glai klô mrơ̆ng thơ̆ng. Ƀu hmâo pô pơmĭn nao ôh tui ană mơnuih. Tơlơi pơhiam ƀu dưi truh ôh gơmơi, samơ̆ tơlơi khăp pap Ih nao ba djŏp anih. Hling hlang biă mă, ơ Khua Yang, bơni kơ Ih. Ră anai tar ƀar amăng ană čư̆ gơmơi leng kơ hmư̆ boh hiăp Ih, leng kơ đaŏ kơ Ih yơh. Gơmơi hrŏm hơbĭt hăng rơtuh rơbâo rơbăn čô mơnuih amăng ană čư̆ gơmơi hmâo tơlơi đaŏ. Amăng Ia Grai gơmơi, amăng Ia Der gơmơi, abih bang hrŏm hơbĭt amăng čar Gia Lai, dưi kơkuh pơpŭ Ih hling hlang biă mă. Bơni kơ Ih Khua Yang yua tơlơi khăp pap Ih prŏng. Ƀơi hrơi mơguah anai, abih bang ƀing ană bă Ih, đaŏ kơ Ih, gưt kơ Ih, huĭ pŭ kơ Ih, Ñu lui bruă pưk sang, lui bruă đang hmua. Ñu lui bruă kơ tơlơi ƀơ̆ng mơñum măt pai, lui hĭ tơlơi mơñum kơphê. Ñu prŏk mơguah rai pơ anih pơjơnum, rĭm boh plơi hmâo anih pơjơnum phara phara. Ñu thâo krăn Ih yơh jing Ơi Adai, lăp ñu đaŏ, lăp ñu pŭ, lăp ñu bơni. Ơ Khua Yang, gơmơi sa hrŏm abih bang rai pơ anih jơnum pơ plei Breng anai, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ur dreo, hơ̆k mơak, yua kơ Ih pơklaih laih mơ̆ng yang sat. Ơ Ơi Adai, Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh kâo. Hmâo ngă laih amăng sa rơkŏm, tơlơi pơhiăp kâo ƀu hiam, tơlơi pơmĭn kâo ƀu klă, bruă kâo ka djơ̆ geh găl tơlơi Ih kiăng ôh. Rơkâo Ih pap brơi kâo đa. Djơ̆ jăn kâo abih bang ƀing hlơi pô hmâo dŭ hrup hăng kâo. Rơkâo drah Yêsu djai pơkơ̆l kăl pap brơi đa. Ƀơi mông anai mơ̆ng dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Rơkâo Ih pô pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih kơ pô wai lăng. Kiăng ñu rŏk tui hơdră Ih hmâo črâo brơi kơ ñu laih, prăp met laih. Amăng hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, amăng hơdră anŭn hmâo tơlơi iâu laĭ, hơdră anŭn hmâo tơlơi gong brŏ, hơdră anŭn hmâo tơlơi hmư̆ pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama Ană Hiam, pơbŏ brơi pran jua rĭm čô ƀing đaŏ kơ Ih. Kiăng rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Tơdah gơmơi hmâo jơnum kơkuh pơpŭ, kiaŏ tui hăng tơlơi asar kiăng, hơđeh hơdu, hrup hăng ƀing tơlơi đaŏ pơkŏn, hơget tơlơi tŭ yua lĕ. Yua anŭn rơkâo Ih pap brơi gơmơi laih anŭn rơkâo Ih pơdah Ih pô dŏ tŏng krah gơmơi, yua Ih laĭ mơ̆n hmâo pơpă hmâo dua klâo čô pơgop bĭt rơkâo kơkuh Ih, laih anŭn Ih hmư̆, Ih či laĭ glaĭ, laih anŭn Ih dŏ hrŏm. Gơmơi đaŏ sĭt nik ƀơi mông anai Ih dŏ hrŏm, Ih git gai wai lăng pran jua rĭm čô gơmơi. Ơ Ama ah, hmâo yang sat, Satan nanao rĭm hrơi rĭm mông. Ñu khă gơmơi ƀu brơi gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih, gơmơi hmư̆ laih, ƀu brơi gơmơi đaŏ kơ Ih, gơmơi đaŏ laih, ƀu brơi gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, gơmơi rai kơkuh pơpŭ laih, samơ̆ ñu ngă brơi ƀing gơmơi ƀu hmư̆ pơhiăp Ih ôh, ƀu ngă tui tơlơi kiăng ôh. Ñu prŭng prăng tơlơi pơmĭn gơmơi. Hăng anăn Ơi Adai Ama Ană Hiam, gơmơi rơkâo kơkuh Ih hmâo tơlơi dưi mơyang. Puh đuaĭ yang sat Satan đuaĭ ataih mơ̆ng akŏ glông tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi bĕ. Kiăng gơmơi jơnum anai ƀu djơ̆ hăng ană mơnuih ôh, jơnum pŭ hăng tơlơi sĭt, tơlơi gel geh, ơ Khua Yang. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ bĭt truh hiam gơmơi. Ơ Ama, gơmơi hơdơr mơ̆n ayŏng adơi gơmơi kiăng rai biă mă, ană tha rơma ƀu dưi truh, ta ruă duăm ƀu dưi rai. Rơkâo Ih pô juh alum hăng pơtăng tơlơi đaŏ ñu, kiăng ñu dŏ amăng anih dŏ ană sang gang, ƀơi sang pô ñu. Rơkâo Ih pô djru ñu kiăng kơ ñu pơgop bĭt hăng gơmơi amăng kơkuh pơpŭ Ih hrơi anai. Gơmơi čŏp pơyơr abih bang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Ƀơi mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh ƀing ta mơguah anai. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai, hlăk krah. Kiăng kơ hlăk ai, hlăk krah, đơ ƀing nai čơđai anet prăp pre tŏ tui dơ̆ng. Ta bơni kơ Ơi Adai, tơpul hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh nanao kiăng mơrit mơnit mông. Pran jua ƀing ta ƀu rơbit ôh tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi mông anai rơkâo kơ tơpul čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh, rơkâo kơ nai ñu ba rai kơ ƀing čơđai anet. Yua guah anai ñu phara tơpul adoh čơđai anet phara, čơđai prŏng ñu phara. Rơkâo kơ nai ƀing čơđai anet ba đĭ. Giŏng kơ čơđai anet adoh, ta brơi prăp, ta đŏk pơplih nao rai. Mrô 10. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta ƀuh ană bă ƀing ta, čô ƀing ta, đĭ gah anăp, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Anai sa tơlơi yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh gah klon ƀing ta. Ta lăk amăng mrô 10, ta đŏk pơplih nao rai. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Akŏ ñu jơlan bơni hiam. Ơi Adai bơni yơh kơ hlơi pô tơlơi hơdip ñu jing hiam klă hlom ƀom. Jing pô anŭn dŏ hơdip tui hăng tơlơi juăt Khua Yang. Sĭt nik ñu ƀu či ngă soh glaĭ ôh, samơ̆ gơñu či rơbat amăng jơlan Khua Yang. Kâo kiăng đơi yơh dưi tong ten amăng bruă ñă pioh tơlơi juăt Ih. Tơdah kâo hrăm mă hiăp Ih phat kơđi, kâo či bơni hơơč kơ Ih hăng pran jua agaih hiam yơh. Hiư̆m ha čô tơdăm dưi răk wai tơlơi hơdip ñu agaih hiam, khŏm răk wai ñu tui hăng boh pơhiăp Khua Yang. Kâo ñă pioh boh hiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh hăng Ih. Kâo či ruai glaĭ abih tơlơi pơtă mơtăn mơ̆ng amăng bah Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi Ih pơtô laĭ, kâo kơsem ĕp khul jơlan Ih pơhrăm. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă, boh hiăp amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 119, lan 1 truh kơ lan 16, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi jơlan bơni hiam anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ čơđai prŏng. Giŏng kơ čơđai prŏng adoh, ta hmâo tơlơi hơget, ta kiăng pơdah, ƀôdah čih đĭ hră, kiăng iâu laĭ djru kơ bruă ƀing ta ƀơi mơguah anai. kơ Ơi Adai hmâo djru pul čơđai pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta iâu laĭ pơala kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Ta ƀuh glaĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo lu tơlơi kiăng ngă, kiăng rơbat, kiăng pơjing kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Nik ñu ta djru mơ̆ng iâu laĭ brơi kơ bruă mơ̆ng khua pô pơtô sang Ơi Adai plei Breng, laih pô djru, laih abih bang ƀing mă bruă, ƀing đaŏ ƀing ta. Anŭn ta sa dua dơ̆ng iâu laĭ kơ sang Ơi Adai klôm, laih anŭn pul pơala tỉnh Gia Lai ƀing ta. Amăng anai kâo hmâo dua pŏk hră ñu čih đĭ kiăng ƀing ta iâu laĭ djru. Pô čih anai plei Yă Djut, hlăk ruă, suaih dŏ đih sang pơgang, plei Breng Klâo. Rơkâo kơ met Ma Êm prĕ prĕ kơ tơlơi iâu laĭ. Dua dơ̆ng čô Kuĭ plei Breng Dua hmâo tơlơi ruă hrup hăng blŭk blăk grê gret, čang rơmang ta iâu laĭ hrup hăng ƀing gĕt ñu ta ƀu thâo, anŭn ta iâu laĭ djru kơ tơlơi anŭn. Čô Kuĭ. Laih mông anai hmâo bruă hơget ƀing ta kiăng iâu laĭ, hmâo tơlơi čih mĕč thâo, ƀu hmâo čih đĭ hră thâo, ta pioh mơnit mông ƀiă. Ta kiăng pơdah đĭ, ta tơgŭ laih ayŏng adơi ba nao mik anai, ta pioh mơnit mông hlâo ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta sa blan anai tơlơi rơnŭk rơnua. Kơnơ̆ng iâu laĭ djru kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta tui Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo kơ met ñu Ma Êm đĭ ră anai iâu laĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt kơ pioh mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi pô hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ. Ih jing Ơi Adai kơ lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô hrih rai, jing rai abih bang djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă. Ơ Ama, amăng anŭn ană mơnuih gơmơi. Ih jing ană mơnuih gơmơi phara hăng mơnơ̆ng lŏn tơnah, phara hăng abih bang amăng adai, amăng ia. Anŭn ñu hmâo bơngăt. Ơ Khua Yang, Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih eng kơ ană mơnuih gơmơi. Pơrơdah ană mơnuih gơmơi lĕ mơ̆ng tơlơi soh, ƀu gưt asăp Ih ôh. Ih hmâo hơdră hiam brơi kơ ană mơnuih gơmơi kiăng kơ ba glaĭ ană mơnuih gơmơi wơ̆t glaĭ kơ Ih. Dŏ mơ̆ng tơlơi pap drap Ih, dŏ mơ̆ng tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang ơi. Gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă, Ama ah, gơmơi kiăng yap tĭn glaĭ tơlơi khăp Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi đŭt đač anŭn, gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget glaĭ glaĭ ôh, Ơi Adai ah. Ama hơi, mông anai mơ̆n hlâo kơ či pơhiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng sa dua klâo gơmơi. Rơkâo Ih pap, rơkâo pô jing sa čô mơnuih tơdu, mơnuih soh, ơ Khua Yang ah, ƀu năng lăp ôh nao ƀơi anăp Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Ơi Adai ah, Ih lŏm lui abih bang tơlơi pơmĭn kâo, tơlơi pơhiăp kâo, bruă ngă kâo mơ̆ng hrơi pơ klon, ơ Khua Yang ah. Kơnơ̆ng nao ƀơi anăp Ih, yua kơ tơlơi pap drap prŏng Ih, ơ Khua Yang, iâu ruah mă gơmơi jing mơnuih Ih, ơ Ama. Mơguah anai Ama ơi, blung hlâo hloh ñu Ih hơdơr djru kơ sang Ơi Adai Ih. Amăng sang Ơi Adai Ih ră anai ñu hmâo khua pô pơtô, ƀing pô pơtô hlăk pơtăp hrăm. Ơ Khua Yang, pô pơtô hlăk jao bruă. Ơ Ama, amăng anŭn blung hlâo ding kơna ơi Misen, laih yă Misen djru bruă, blă krơ̆ng, čông, laih čem rong ană triu Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Rơkâo Ih pha brơi kơ ñu blung hlâo hloh tơlơi hiam drơi jăn, suaih pral, laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn hnâo rơgơi, kiăng čem rong ba jơlan ƀing ană triu Ih truh pơ anih Ih hmâo ƀuăn brơi laih, ơ Khua Yang ah, anŭn plei hiam. Ơ Khua Yang ơi, ră anai Ih hơdơr mơ̆n kơ djru bruă ñu, Ama Klian hăng Ama Daniel, sang anŏ ñu kơt kĕ mơ̆n kiăng hrŏm hơbĭt dơ̆ng kơ bruă Ih djru kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, amăng ƀâo Ơi Adai kơt kĕ mơ̆n, rơkâo Ih hơdơr djru ding kơna Ih. Djru mơ̆n ƀing pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina, ăt djru hơbĭt kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng anŭn. Sang Ơi Adai Than, amăng huyện Ia Grai gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng B6 truh pơ B12 adih. Ơ Ơi Adai ah, tơdah kơ bruă sa rơ̆k ană mơnuih gơmơi ƀu dưi ngă ôh. Ama ơi, yua kơ bruă Ih, Ih hmâo tăp dưm brơi kơ ding kơna Ih kiăng dưi ngă bruă kơt kĕ mơ̆n. Đa nao pơyơr ană, đa đĭ sang, đa ngă lŏm ta bruă. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, tơlơi pơmĭn hnâo rơgơi, laih hiam drơi jăn tông tăt jơlan ƀat sĕ đĭ gơñu nao anih ataih, Ih či kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Amăng anŭn ơ Khua Yang ah, Ih dŏ djru mơ̆n amăng ayŏng adơi ană mon kâo hmâo tăp pơhrăm laih ñu hmâo 18 čô ƀing ană mon nao lu anih. Dơ̆ng mơ̆ng amăng huyện Ia Grai gơmơi ñu lu boh anih jơnum. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing ană mon kâo rơbat nao, nao čuă, nao čem rong ñu amăng tơlơi pơhiăp hơdip. Rơkâo Ih wai lăng gơñu kơt kĕ mơ̆n. Ră anai Ih djru mơ̆n ƀing tha sang yang gơmơi amăng gưl tơpăn anai, amăng sang Ơi Adai plei Breng, gơmơi hmâo 12 čô, hmâo akŏ, hmâo kơiăng, hmâo djă gơnam, hmâo čih hră. Ơ Ama, Ih dŏ hơbĭt laih dơ̆ng djru bruă anŭn gơmơi ƀĕ kơ păn čô. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ƀing tha sang yang gưl anai kơt kĕ mơ̆n. Kiăng gơmơi hmâo tơlơi rơnŏm gŏp, hmâo tơlơi pơmĭn sa, hiăp sa, bruă anŭn pơdơ̆ng đĭ kơ bruă Ih ơ Khua Yang ah. Anăm gơmơi pơdơ̆ng ôh tơlơi rơgơi ană mơnuih gơmơi. Anăm gơmơi pơdơ̆ng tơlơi thâo ană mơnuih gơmơi. Tơlơi hrăm lu ană mơnuih gơmơi. Tơdơi gơñu săng hrăm rơngiă hĭ ơ Khua Yang. Gơmơi brơi gơmơi pơdơ̆ng bĕ amăng tơlơi rơgơi Ih, tơlơi khăp Ih, tơlơi rơnŏm Ih, tơlơi rơnŭk rơnua Ih ơ Khua Yang ơi. Hmâo lu sang Ơi Adai ñu hmâo dua tơpul, klâo tơpul, yua kơ ƀu hmâo anih amăng tơlơi pơmĭn ha sa ôh. Ƀu hmâo boh hiăp ha sa ôh, anŭn yơh bruă sang Ơi Adai ƀu dưi jing ôh. Rơkâo Ih dơr amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi ră anai bĕ Khua Yang ơi. Laih dơ̆ng mơ̆n Ih dơr mơ̆n kơ ƀing sang Ơi Adai jum dar hlăk ngă hră mơar. Ơ Khua Yang, bơni sang Ơi Adai plei Bang dih. Ăt dŏ hmâo mơ̆n ding kơna Ih ăt dŏ hlăk lŏ hră mơar anai Ih dŏ hơbĭt mơ̆n. Pŏk brơi ƀing kơnuk kơna. Gơmơi hơdip ră anai, gơmơi ƀu thâo ôh tơlơi ñu pŏk, ƀôdah ƀu pŏk Ih jing Ơi Adai hmâo hơdră brơi hlâo laih Khua Yang ơi. Wơ̆t kơ sang Ơi Adai jum dar ƀơi adai rơkơi mơ̆n plei Blang Sa, Blang Dua, plei Tŏng, plei Jut. Ơ Ama, pơprê mơ̆n tơlơi ngă hră mơar. Ơ Khua Yang, abih bang bruă anai, tui ană mơnuih gơmơi pơmĭn, samơ̆ ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang ah. Ñu djơ̆ ƀôdah ƀu djơ̆ Ih jing Ơi Adai thâo abih bang, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ding kơna Ih, Ih mơsĕ pơ anai. Ơ Khua Yang, Ih dŏ djru mơ̆n kơ ƀing krơ̆ng bruă sang Ơi Adai plei Breng anŭn dơ̆ng mơ̆ng ƀing anai čơđai. Hmâo ruah laih, brơi mơ̆n hmâo ding kơna phrâo iâu laĭ brơi gưl tal anai. Ih dŏ hơbĭt abih bang ƀing ană mon kâo krơ̆ng bruă ƀing čơđai gleh biă mă. Ơ Khua Yang, yua kơ ƀing čơđai ñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi akŏ mơjing, tơlơi hiăp ña, ơ Ama ah. Rơkâo Ih djru ƀing anai kiăng hmâo pran jua eng gir, pran jua rơun du, Ama kiăng kơ hmâo tơlơi kơhnâo rơgơi mơ̆ng gơñu mơ̆n, thâo ba jơlan ƀing čơđai. Dơ̆ng mơ̆ng čơđai anai kruh ñu prŏng, ñu ƀu weh đĕ jơlan kŏn ôh. Găn mơ̆ng ƀing anai ñu mơ̆n, găn mơ̆ng ƀing pơtô ñu mơ̆n, ñu dưi rơbat djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang ơi. Ră anai Ih djru mơ̆n kơ ƀing nai hlăk krah, nai hlăk ai, laih ƀing krŏng bruă ƀing tha hrăl, ƀing krŏng bruă ƀing đah kơmơi đah rơkơi, hmâo dăp dưm laih, ơ Khua Yang ah. Ăt pơprê mơ̆n pơđăp anai či ruah glaĭ kual mơ̆ng sang rai prŏng gơmơi pơ anai. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu dưi ngă ôh, gơmơi ƀu dưi kơ̆t sa mơta ôh, tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hơbĭt. Rơkâo Ih kơčrâo brơi gơmơi, pơtô brơi gơmơi, gơmơi rơbat, gơmơi nao, ñu djơ̆ tui hơdră Ih kiăng, ơ Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, Ama ah, tơbiă mơ̆ng sang rai plei Breng ñu hmâo pĕh kơ 20 dôm čô amăng anih gưl anai. Anăn ñu grê ñu, wa Ñeng Lañ, ơi Duy, ama Duy, ama Rơbli, ama Thê, laih dơ̆ng ayŏng ñu ama Mơi, ayŏng ñu Blin, ơ Khua Yang, wa ñu ama Triệu, ama Hruen, ama Liêm, ama Lina. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt abih bang, hơmet ayŏng ñu ama Nhung, dŏ anih ataih anŭn pô čreo dih. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta ôh. Ih jing Ơi Adai pô pap pơtang gơñu, dưi ngă bruă, dưi rơbat nao ƀơi anih ataih, ơ Khua Yang ah. Laih pơpă anih ƀu hmâo ôh, pơ anŭn Ih laĭ hmâo ƀing ding kơna Ih nao čuă ngui, nao čem rong boh hiăp Ih, ơ kơ kĕ mơ̆n Ama ah. Tơdơi mơ̆n Khua Yang ơi, ding kơna Ih amăng sang Ơi Adai klôm prŏng ră anai, ding kơna Ih anŭn akŏ ñu thầy Phước Trương kơiăng mă bruă ƀĕ kơ 27 čô, Ih dŏ hơbĭt ƀing gơñu kơ kĕ mơ̆n. Laih sang Ơi Adai amăng Gia Lai gơmơi anŭn pôl pă la, Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, Sư Phúc, laih dơ̆ng kơ ama Mi, amăng anŭn, laih dơ̆ng kơ ama Đa, ama Duy, laih dơ̆ng ama Phuni. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih kiăng kơ ñu dưi hmâo tơlơi kơhnâo rơgơi anăp nao ƀing khua kơnuk kơna hăng sang Ơi Adai Ih amăng jum dar amăng kual rai lai gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih jing Ih, anih gơmơi kơnang, gơmơi hơĭn, Ih pô dŏ hơbĭt ding kơna Ih ră anai. Tơdơi djru laĭ brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing pôl iâu laĭ, wơ̆t pôl hlăk ngă hlăk laĭ adoh, Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, ơi Msen, ơi Bưk, laih dơ̆ng lu ƀing gơñu amăng anŭn, Ih dŏ hơbĭt pha brơi kơ anai hnâo rơgơi, kơ Kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mơguah anai mơ̆n hmâo ƀing ană bă Ih hmâo čih đĭ hră mơar, yua kơ tơlơi truh ti krah sang anŏ gơñu. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, anai juh alum, anai čuă ngui, hlak dŏ sang mơgang, kar hơyă djut dŏ sang mơgang. Ih jrao dih gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta ôh. Ih jing Ơi Adai pô anai juh alum ñu, laih pơhlao pơsuaih mơ̆n tui tơlơi Ih. Tơdah Ih kiăng ƀu gleh tơnap ôh Ama ah. Laih dơ̆ng Ih dŏ djru mơ̆n Khua Yang ơi, tơm kui ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, drơi jăn tơbiă đĭ, yua kơ thŭn anai ñu phara hloh kơ thŭn pơkŏn, hmâo rai pơiă kơtang hloh kơ abih bang, ngă ƀu hmâo ia hơjan ôh. Ơ Khua Yang, lu ană mơnuih gơmơi hoang mang rŭng răng, yua kơ ƀu hmâo ia hơjan ôh, ƀiă kơtang ngă brơi ia thu, ngua dai ƀu hmâo ia ôh, ơ Adai ah. Lu ană mơnuih gơmơi wĭl hiơ̆k tơlơi anai, samơ̆ Ih laĭ, anai jing gru pơthâo brơi kơ hrơi Ih či rai dơ̆ng tal dua anai Ama ah. Ih kiăng mă prăp met prah jua gơmơi. Kiăng Ih lĕ, kiăng mă dŏ răng, yua kơ mơguah, ƀôdah yang hrơi, ƀôdah klăm mơ̆t Ih rai ƀu mơ̆ tơthâo ôh. Anai Ih gru pơthâo brơi, hlâo kơ yăm phang truh kơ hmâo kyâo, hlăm da čơčơnăt đĭ kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Gơmơi ƀu thâo hluh ôh tơlơi Ih pơtô gơmơi. Ơ Khua Yang ah, lu wơ̆t Ih brơi kơ lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Ană mơnuih gơmơi kŏn thâo lơi tơlơi anai. Yua ană mơnuih hăt čă tui tơlơi mơdrŏng sah. Ană mơnuih hăt čă tui kơ dram gơnam. Ơ Ơi Adai ah. Mơ̆ huĭ biă mă Ama ah. Mơ̆ rai laih pơ sang yang Ih. Mơ̆ rai laih anih jơnum ôh. Ană tuč Ih laĭ ôh, mơnuih gơmơi ƀu thâo krăn Ih, Ih mơ̆ng pă Ih rai. Ih laĭ kiăng gơmơi dŏ răng. Ih kiăng mơ̆ dŏ mơdưh. Lŏm ta Ih pơthâo brơi ană mơnuih gơmơi. Sat mơnuih gơmơi ƀu pơmĭn ôh, Ih pơthâo brơi tơlơi anŭn. Yua gơmơi hlak rơngiă măt hĭ lŏn tơnah anai. Gơmơi hlak măt hĭ dram gơnam tơnah anai. Ƀu pơmĭn ôh hrơi mơ̆ng Ih či rai dơ̆ng tal dua anai. Khua Yang Ơi Adai ah. Gơmơi ƀu kiăng ôh, prŏng kơ tơkai gơmơi yă, pơlă gơmơi yŏng rai pơ sang Ơi Adai Ih. Ană tuč gơmơi ƀu klă ôh tơlơi Ih sar. Ană tuč gơmơi ƀu tŭ mă ôh tơlơi pap prŏng Ih Ơi Adai ah. Ih pap brơi kâo pô anai, pap brơi abih bang ƀing ană bă Ih. Pap brơi abih bang sang Ơi Adai Ih, dŏ ƀơi plă tơkai Ih klă mơguah anai Ama. Gơmơi ƀu kiăng ôh sa čô dŏ klă tơnah anai, ơ Ơi Adai. Ơ tơdah gơmơi tơdu, gơmơi kơƀah, ơ Ơi Adai ah, Ih rŭ bĕ gơmơi bĕ. Ih krơ̆ng gơmơi bĕ Ama ah. Gơmơi jing kơnung djuai ană tuč, abih bang kơnung djuai, ơ Ơi Adai ah. Gơmơi ƀu lăp ôh tŭ mă tơlơi pơdrŏng, tơlơi hing ang Ih. Samơ̆ yua kơ tơlơi pap Ih rơbeh rơbai hăng ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang Ơi Adai. Mơguah anai Ama ah, kâo bơni kơ Ih Ama ah, Ih iâu kâo, Ih ruah kâo jing mơnuih lŏng Ih. Ih ruah abih bang ƀing ană bă Ih jing mơnuih thâo krăn tơlơi pap Ih. Mơguah anai ñu rai pơ sang yang Ih. Rơkâo Ih Ama ah, Ih laih abih bang hrĕ čuăk yang sat kă mơ̆ng tơlơi pơmĭn gơñu. Yang sat kă mơ̆ng pran jua gơmơi rĭm čô Ama ah. Ƀu kiăng lui ôh tơlơi khăp mơnơ̆ng ră prŏng lŏn tơnah anai. Kiăng mơ̆ rơbat tui ta gơmơi ƀuh pran jua gơmơi khăp anŭn bruă yang sat kiăng. Rơkâo Ih djru gơmơi rĭm čô bĕ Ama ah. Mơguah anai Ama ơi. Dôm asăp kâo hmâo kwưh kơ Ih, rơkâo kơ Ih. Hmâo mơ̆n ñu ka tŭ djŏp ôh, rơkâo Ih pap brơi kơ kĕ mơ̆n. Tơdang gơmơi yak rơbat amăng thŭn anai, rơkâo Ih djru gơmơi mơ̆n. Kiăng gơmơi dưi dŏ dơ̆ng kơjăp amăng tơlơi gơmơi đaŏ dŏ gơ̆n hrơi Ih či rai dơ̆ng tal dua anai Ama. Kâo bơni hơơč abih pran jua mông anai, gơmơi pơpŭ hơbĭt, gơmơi laĭ anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta dơ̆ng pơyơr đĭ pran jua ta giŏng laih, mông anai ta dơ̆ng pơyơr đĭ dram gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ pă čô, Ama Khanh, Ama Juyên, Ama Bưk, Ơi Thuyên, đaŏ gơnam. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 134. Ta pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ama Khanh pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Pŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, pô phŭn tơlơi alum. Ơ Khua Yang, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, gơmơi lăng, gơmơi ƀuh, gơmơi ƀu anăm čŭk, ƀu anăm blang ôh. Tơl Ih pô lui dêh čar hiam klă Ih, lui tơlơi dưh kơang Ih, trŭn lŏn tơnah, tŭ tơlơi djai, yua kơ tơlơi soh kâo wơ̆t abih bang rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, tơlơi khăp Ih prŏng prin gơmơi ƀu anăm blang ôh, ơ Khua Yang ah. Mơguah anai mơ̆n Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi nao laih anăp Ih, yơr ƀơ̆ng jơlah pơhiăp gơmơi adoh bơni kơ Ih. Tŏ tui dơ̆ng ơ Ama, gơmơi pơyơr dram gơnam Ih pô pha brơi laih kơ abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô wai lăng gơmơi dưi wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm anai, ơ Khua Yang, phara phara. Đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa kro rơ̆k sơ̆k, bui pơnŭ, ơ Ama ah. Abih bang gơnam ƀing ană bă Ih thâo, tơbiă rai mơ̆ng Ih soh sel. Ih pô pha brơi kơ abih bang, ơ Khua Yang, samơ̆ mơguah anai gơñu nao anăp Ih, laih anŭn pơyơr blĕ laih kơthŭng pơ anăp Ih, ơ Khua Yang. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo pơmĭn laih. Ơ Ama ah, rơkâo kơ Ih pô mă tŭ bĕ hơdôm gơnam ƀing ană bă Ih hmâo blĕ laih. Khua Yang ơi, kơnang tơlơi pap drap Ih pô mơ̆n, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang, ơ Khua Yang, amăng pran jua, liê tơngan gơñu wih wang mă bruă, kiăng kơ hmâo tơlơi mơyun hiam, laih anŭn đơ sa, pơyơr sa črăn amăng pluh, rơkâo Ih pô pha brơi tơlơi bơni hiam kơ ƀing gơñu kiăng kơ thâo bơni kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Đơđa Pơyơr hrơi mông gơñu kar kaĭ mơ̆n, jing kơ mă bruă kơ Ih. Pran jua tơlơi pơmĭn gơñu mă bruă kơ Ih. Kơnang Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam amăng tơlơi rơgơi gơñu kar kaĭ mơ̆n. Đa pơyơr hrơi mông rai kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, ăt Ih pô pha brơi kơ abih bang kar kaĭ. Ama hơi, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ laih: Hlơi pô sai hlô ñu či puă hlô, hlơi pô sai ƀiă či puă ƀiă. Ama, kơnang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang, ơ Khua Yang. Mông anai dơ̆ng Ama, rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi yua gơnam anai, kiăng kơ djơ̆ klă tui Ih kiăng, ơ Ama. Mông anai kâo jao đĭ abih bang dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi tơngan hiam klă Ih, gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀơi mông anai dŏ sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi mông anai hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ tơpul tha hrăl tui tơlơi adoh Đuaĭ tui kâo. Tơdah ta hmư̆ asăp Khua Yang iâu, ta ƀu kaih ôh đuaĭ tui. Tơdah ta ƀu đuaĭ tui hiư̆m pă ta jing. Anai kiăng tơña tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn, pran jua kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo dơ̆ng hơbĭt tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Kiăng djru ƀing ta, đĭ ai ƀing ta ƀơi mơguah anai. Anŭn yơh čang rĭm čô ƀing ta prăp pre hră mơar tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Jum boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo phung sang ƀing ta, Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Rơkâo kơ khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo tơlơi khăp pap ƀing ta, brơi ta hơdip truh pơ anai. Mông anai ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai ƀing ta dơ̆ng, kâo đŏk ƀing ta hră Rôm črăn 12, lăn 9 truh 11. Hră Rôm črăn 9, črăn 12, lăn 9 truh 11 čih tui anai. Tơlơi alum pơđur kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ. Brơi tơlơi khăp ƀing gih jing sĭt biă mă, brơi gih pơrơmut tơlơi sat ƀai hăng khăp kơ tơlơi hiam. Khăp bĕ tơdruă ƀing gih hơr kar hăng ayŏng adơi amăng Krist, laih anŭn pơpŭ tơdruă hăng tơlơi luă gŭ. Triăng mă mă bruă anăm lah ôh, mă bruă kơ Khua Yang hăng pran jua hur har bĕ. Pran jua mơak mơai, pran jua mơak bĕ, amăng tơlơi dŏ čang rơmang, gir añ amăng tơlơi ruă nuă, laih anŭn dŏ krŏng iâu laĭ nanao. Djru pha brơi bĕ gơnam yua kơ ƀing dŏ kơƀah, hur har tŭ jum tuai bĕ. Hơơč tơlơi hiam kơ ƀing tŭ juă gih. Hơơč tơlơi hiam bĕ anăm hơtăm pơtơč ôh. Dŏ mơak hrŏm ƀing mơak, laih anŭn čŏk hia hrŏm ƀing čŏk hia. Brơi pơgop pơmĭn hrŏm hơbĭt bĕ, anăm hưp ham kơ tơlơi ư ang ôh, samơ̆ brơi thâo pơgop tơdruă hăng tơlơi luă gŭ. Anăm pơmĭn ih pô rơgơi ôh. Anăm pơglaĭ tơlơi soh kơ hlơi ôh. Pơbĕ kơ tơlơi hơget djơ̆, găl djơ̆ ƀơi anăp abih bang mơnuih. Tơdah dưi, brơi yua abih pran jua kiăng kơ dŏ rơnŏm abih bang mơnuih. Anăm tơgŭ nua ôh, ơ adơi ayŏng ah. Samơ̆ jao lui kơ Ơi Adai bĕ tơgŭ nua, brơi kar hăng rơnăng hmâo čih laih tui anai: Khua Yang laĭ: Tơlơi gŭ nua lŏm kơ Kâo, Kâo či pơala glaĭ brơi. Laih anŭn amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai čih mơ̆n: Tơdah ayăt gih rơpa, čem gơñu bĕ. Tơdah gơñu mơhao, brơi gơñu mơñum bĕ. Yua kơ tơdah gih ngă tui anŭn, jing kar hăng gih brơi lu tơlŭč apui kơ gơ̆, hlak amăng sang gơ̆ ka hmâo apui ôh. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh, samơ̆ brơi gih dưi hĭ tơlơi sat hăng bruă gih ngă hiam. Ta đŏk hrŏm kâo lăn anai klâo wơ̆t, kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tui yua kơ pơhiăp sô, hră sô. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh. Samơ̆ brơi gih dưi hĭ kơ tơlơi sat hăng bruă gih ngă hiam. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh. Samơ̆ brơi gih dưi hĭ kơ tơlơi sat hăng bruă gih ngă hiam. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh. Samơ̆ brơi gih dưi hĭ kơ tơlơi sat hăng bruă gih ngă hiam. Rôm črăn 12 lăn 21. Pioh mơ̆ng ih laĭ biă. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam, blung hlâo Ih pap brơi kâo đa, laih anŭn pap brơi rĭm čô gơmơi mơ̆n. Mông anai gơmơi kiăng hrăm boh hiăp Ih, kơ rơkâo Ih pô jing nai pơtô blang brơi kâo, pơtô brơi kơ rĭm čô gơmơi mơ̆n. Gơmơi kơnang Ih pô djru gơmơi kiăng gơmơi dưi thâo hluh. Puh đuaĭ yang sat Satan đuaĭ ataih gơmơi, anăm brơi ñu prŭng tơlơi mĭn gơmơi ôh. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Yang Ama jing Yang prŏng prin. Yang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao. Ơi Adai ƀing ta lăp biă mă yơh abih bang mơnuih kơkuh pơpŭ kơ jăn Ơi Adai. Ră anai hmâo lu Ơi Adai. Ƀing Hồi giáo ñu hmâo mơ̆n yang Allah. Ta laĭ Allah, ta jing yang sat, ñu laĭ Allah, ñu jing Ơi Adai ñu. Ñu đaŏ hrup hăng hră pơgop hơđăp Abraham, Isak, Yakôb. Ñu jing kơnung djuai ană tơčô Abraham mơ̆n mơ̆ng Ismael. Mơ̆ng Ismael anŭn tơbiă rai mơ̆ng čar Hồi giáo. Ñu jing kơnung djuai Abraham mơ̆n, ñu pơpŭ kơ Ơi Adai Abraham mơ̆n, samơ̆ anăn ñu Allah. Ta anăn Ơi Adai, Yuan iâu Đức Chúa Trời. Kah Bahnar iâu Ƀŏk Kei-Dei. Rơđê iâu Aê Diê. Mi iâu God. Lu anăn pha pra, anăn Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai ƀing ta anai jing Ơi Adai Yang prŏng prin biă mă. Ƀing Israel đaŏ kơ Ơi Adai kơtang biă mă. Ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀu ƀang ôh ƀing Israel. Tơdah ih kiăng lăng, ih nao pơ Israel. Ih nao ƀu kiăng huăč prăk ôh. Tơdah ih kơtit nao amăng YouTube, ih lĕ du lịch ƀing Israel. Ih nao Yêrusalem tơ, ih nao pơ Samari ƀuh abih. Laih anŭn ñu ba nao ih pơ anŭn. Ih dŏ pơ sưng đôč, samơ̆ ih ƀuh abih bang. Ƀing Israel ñu sự thờ phượng của Israel ră anai. Ƀu ta mơnam ôh. Ñu duah hơmông dua mông, ñu plŏng kơdăt, ñu ur driâo. Tha muai čơđai, čut sa ao, weh đong wang, ao hiam đong wang, ƀu ao ta tăn ôh. Tơ ñu anăm gleh, tơ ñu dơi pơpô pơkŏn đĭ duah, yun suang plŏng tang biă mă. Anŭn ñu ur driâo kơ Dawid duah bơni kơ Ơi Adai. Lu yơh, kơ tơlơi rĭm anih ngă yang. Samơ̆ yang sat, Satan anŭn, Lucifer anŭn, jing ñu hlâo dih dŏ gơyŭ kơ Ơi Adai. Ră anai mơ̆ng lŏn tơnah kơkuh pơpŭ ñu kơtang biă mă. Samơ̆ ta bơni Ơi Adai, ta hmâo yang ƀing ta jing yang prŏng hloh kơ yang Satan dơ̆ng. Kơkuh kơ abih bang. Hrơi anai jing hrơi kăm tal pă, rơnuč tuč amăng blan klâo. Ta čơdơ̆ng nao truh pơ blan pă yơh. Ƀing ta hmâo tơlơi duah bơni mơ̆ng čơđai anet, čơđai prŏng, lŏn truh pơ ƀing tha hral, hlăk ai, bơni Ơi Adai mơ̆n. Hlâo dih ta ƀu hmâo ôh ƀing čơđai anet hăng čơđai prŏng. Yua ƀing ta mŭt hơbĭt jing sa, ƀing čơđai anet ƀu hmâo duah ôh, ñu dŏ lăng đôč. Samơ̆ ƀing tha, čơđai prŏng duah. Samơ̆ ră anai ta pơplih hĭ tơlơi mĭn, brơi čơđai ñu duah ƀai ber, čơđai prŏng duah ƀai glông biă. Tơlơi anai ta khŏm ngă nanao. Bơni kơ abih bang hmâo hmư̆ laih tơlơi adoh kơkuh pơpŭ Ơi Adai laih pơyơr laih. Ră anai ta čơdơ̆ng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta hrăm laih tui hăng jơlan phŭn hơđăp. Anăm tui hluai rơnŭk anai juăt ngă ôh. Akŏ amăng blan klâo anai anăm ngă tui rơnŭk anai juăt ngă ôh. Rơnŭk anai, rơnŭk hlăk, rơnŭk Yêsu anŭn, rơnŭk ơi Pôl anŭn, rơnŭk anŭn hmâo lu rơnŭk ƀu hiam ôh. Rơnŭk ta anai, rơkơi mơ̆n rơnŭk anai, kiăng laĭ rơnŭk xã hội anai, lŏn tơnah anai. Tơdah ta yap jŭ yap kơ čar Việt Nam sat biă mă. Pơdjai amĭ, pơdjai ama, yua kơ dram gơnam prăk mah. Sat biă mă. Amĭ ama ƀu hmâo pơdjai ôh ană bă. Ană bă hmâo pơdjai amĭ ama, yua kơ kiăng mă sua glai tơnah. Anai ñu plei tring ia dê ta hmâo anai. Pơdjai amĭ, pơdjai ama. Ƀu pơdjai hăng thông đao phao tuang ôh, pơdjai hăng boh pơhiăp ƀing ta. Jing rơnŭk anai juăt ngă, mă sua, mă glai, mă tơnah. Phat đĭ phung wang kơnung djuai, hrup hăng ƀu thâo sir ôh. Rơnŭk anai, ta pơdơi hĭ, ta hrăm tơlơi rơnŭk anai juăt ngă. Ta hrăm blŏng dơ̆ng, akŏ ñu, kiăng kơ ƀing ta thâo, anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ ta ôh. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk sat, anăm brơi ñu dưi hĭ ta ôh. Yua tơlơi sat dŏ nanao jum dar ƀing ta. Tơlơi lông lăng, tơlơi plư. Dŏ hrăm hăng pôl mơnuih. Tơngan hmâo mă ƀĕ tơngan. Ber, glông, glông hloh dơ̆ng, glông hloh, aneh hloh, prŏng hloh. Ană mơnuih ta pran jua phara, tơlơi mĭn phara, bruă ngă phara, tơlơi dưi, tơlơi thâo, tơlơi phara sơrơt. Ta dŏ hơdip hrŏm hơbĭt. Kơnơ̆ng rơkơi bơnai lĕ, gleh lĕ mơ̆n. Pran jua phara, tơlơi mĭn phara, bruă ngă pơhia, mơnuih phara. Ƀai jai ta dŏ hrŏm hăng mơ̆ng plei pla lu mơnuih. Hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi sat. Hmâo ta dưi ngă hiam, hmâo ta ƀu dưi ngă hiam ôh. Hmâo ta dưi ĕnh, hmâo ta ƀu dưi ĕnh ôh. Kiăng ngă pă mơ̆ ta dưi hăng tơlơi sat jum dar ƀing ta. Anai jing sa tơlơi gleh. Ta čơhrăm anai. Ngă hiư̆m pă dưi hăng, dưi hĭ hăng tơlơi sat. Tơlơi sat mơ̆ng pă tơbiă rai. Amăng drơi jăn ta hmâo tơlơi sat. Amăng kâo anai hmâo tơlơi sat mơ̆n. Hmâo tơlơi kiăng sat. Asar đeh kiăng. Kiăng dưi hĭ tơlơi asar kâo kiăng anŭn. Ƀing ta ngă hiư̆m pă. Rĭm čar hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi sat. Ơi Adai khă laĭ Adam, Hêwa, anăm ƀơ̆ng ôh boh kyâo tŏng krah đang anŭn. Tơdah ih ƀơ̆ng anŭn ih djai. Phŭn kyâo anŭn thâo krăn tơlơi hiam, thâo tơlơi sat. Ơi Adai khă ƀu brơi ƀơ̆ng ôh. Tơdah ih ƀơ̆ng, ih thâo tơlơi hiam, ih ƀu dưi ngă ôh. Ih thâo tơlơi sat, ih ƀu dưi weh đuaĭ ôh. Ơi Adai kiăng ih mlŭk. Ih ƀu thâo, ih tơña kơ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, anai ƀơ̆ng bĭ. Anai ngă bĭ. Ơi Adai laĭ, anai ngă ôh. Ngă bĕ. Anai ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng bĕ. Ta ƀu thâo ôh, hrup ană bă ta ñu tơña amĭ, tơña ama. Hiam biă mă. Samơ̆ ta ƀơ̆ng boh kyâo thâo krăn tơlơi hiam mơ̆ng pô ta, thâo krăn tơlơi sat mơ̆ng pô ta. Ană tŭt tơlơi hiam jing tơlơi sat, tơlơi sat jing tơlơi hiam. Tơlơi hlĭn ƀlŏr lu biă mă. Yuan iâu hàng giả. Gơnam ƀu sĭt. Ao lu arăng hlĭn ƀlŏr mơ̆n. Xe, xe ƀlŏr mơ̆n. Yuan hàng giả lu biă mă. Hàng nhái Yuan laĭ. Nhất là ƀing khách Trung Quốc. Hrơi ih hmâo ao hrup anai kâo mơ̆n rŏ. Hrơi kâo ñu hmâo ao blŏng hrup anŭn mơ̆n, ñu ngă tui hai čăk. Rơgơi čăk Việt Nam hăng Trung Quốc tơlơi mrô sa tơlơi hlĭn ƀlŏr. Ñu ƀuh ñu tơpar, đĭ ƀuh tơpar. Ñu hmâo mơ̆n tơpar hrup anŭn. Ñu hmâo hơget xe hiư̆m pă, kơ ñu hmâo tui hiư̆m tăm yơh. Samơ̆ xe ƀu kơjăp đôč ôh. Anŭn ñu jing tơlơi hlĭn ƀlŏr. Gơnam amăng lŏn tơnah anai. Laih amăng ƀing ta mơ̆n ƀu thâo krăn ôh tơlơi hiam tơlơi sat. Amăng YouTube ƀlŏr biă mă, lu mă. Gơñu pơgang anai sĭt biă mă. Ƀu hmâo pơgang hloh anai tơlơi mơñum klaih hă wơ̆t. Ƀlŏr ñu, ƀlŏr lu biă mă. Ta ruă nuă ta kiăng biă mă. Samơ̆ sang gang bệnh viện tỉnh ƀu hmâo lač ôh. Ih mơñum lăng, ih ngă lăng. Suaih, ƀu suaih, pơrơngai. Samơ̆ ƀing gah glai, hlĕng ƀlơr mă. Ñu pah pô anai, hlơi pô pă ñu iâu ƀing hmâo anăn. Hing ang ƀing, ñăp či mă ƀing hmâo juăt ƀuh ƀô̆ mơta lu anŭn, ƀing nghệ sĩ anŭn. Ñu pah pô anŭn kiăng hiăp ƀlơr pơ ñu. Ô, sat biă mă. Yua anai rơnŭk anai juăt ngă. Samơ̆ ta thâo tơlơi sĭt tơlơi ƀlơr. Yua anŭn yơh ta kiăng thâo. Hiư̆m pă anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ ta ôh. Brơi ta dưi hĭ tơlơi sat. Mrô sa, ta kiăng hrăm. Ngă hiư̆m pă dưi hĭ hăng tơlơi sat anai. Tơlơi hlĭn tơlơi ƀlơr anai. Yakơ črăn 4 lăn 7 8. Ƀing ta ƀu dưi plah glaĭ ôh kơ ta pô, samơ̆ hră Ơi Adai pơtô brơi ñu laĭ. Yakơ črăn 4 lăn 7 lăn 8 ñu laĭ. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih mŭt ƀôdah gưt kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta kiăng dưi hĭ asar ta kiăng tơlơi amoaih ƀing ta. Ta mŭt gưt kơ Ơi Adai. Ta či dưi. Amăng ta tơlơi kiăng phara mă. Ơi Adai kiăng phara mă, Galati ñu lăm ñu laĭ. Brơi hiam hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, anăm ngă tui tơlơi gih kiăng ôh, asar gih kiăng ôh. Yua asar mơnuih kiăng phara hiam hiam kiăng. Hiam hiam kiăng phara hăng asar kiăng. Dua anŭn jing iăt tơdruă. Dua mơnuih asar anai hiam hiam hăng yang sat. Asar đeh ta hăng yang hiam. Dua anŭn dŏ amăng ta ñu pơmă suang. Ta gưt gah pă. Ih dưh mơguah. Hiam hiam lĕ, bơngăt ih lĕ. Hơi, gŭ bĕ, nao pioh mông iâu laĭ, krŏng iâu laĭ mơguah anai. Sa đeh ñu laĭ pă. Hơi, tlam brơi ih mă bruă gleh biă mă. Ih pĭt hơwĕ. Anŭn mơ̆ lĕ asar ta kiăng anai. Pĭt. Pĭt bĕ. Hrơi glai ih nao pioh mông nao iâu laĭ. Sa đeh ta. Thâo tơlơi sat. Nô biă mă yơh. Anăm blang tah blang ƀu hmâo mông ôh. Kâo laĭ čŭt čŭt anŭn yơh. Kiăng dưi hăng asar kiăng đeh hiư̆m pă. Gưt kơ Ơi Adai. Ƀơm lĕ. Ơi Adai laĭ hiư̆m pă. Gŭ. Nao pioh mông iâu laĭ. Asar laĭ hiư̆m pă. Dŏ. Đih bĭt. Brơi ih hrăp mă. Ta gưt gah pă. Ƀing ta thất bại yơh. Ƀu dưi ôh hăng tơlơi sat. Yang sat yua ƀing ta amăng tơlơi pĭt lu hloh kơ tơlơi iâu laĭ. Kơ ñu laĭ dơ̆ng, mơ̆ dua dơ̆ng. Pơtăng glaĭ hăng yang sat. Laih anŭn ñu či đuaĭ ataih mơ̆ng ƀing gih. Ôh, thâo blang ôh kơ tơlơi yang sat ñu plư ƀing ta. Yang Yêsu ñu plư, plư tal sa. Yêsu hlăk wa prŏng biă mă, lung ñu ka huă asơi ôh. 40 hrơi 40 mlam. Prŏng iâu laĭ. Pơ tơnah har. Ñu wa. Ñu bat nao ƀiă buh, ƀiă buh, ƀơi boh pơtâo. Yang sat ba tơlơi pơmĭn ñu. Brơi ih rưh boh pơtâo anai jing ƀañ pŭng. Mông anŭn arăng thâo krăn ih Yêsu Krist jing Yang Mêsi. Ô, hai biă mă yang sat ba rai. Yêsu dưi ngă. Boh pơtâo jing ƀañ pŭng, Yêsu dưi ngă. Samơ̆ Yêsu ƀu ngă ôh yua hơget? Tơdah Ơi Adai laĭ, Yêsu hrih bĕ pơtao jơmin pŭng, Yêsu hrih mơtam yơh. Ơi Adai anai, samơ̆ anai yang sat laĭ. Ñu ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip hăng ƀañ pŭng đôč ôh, samơ̆ hơdip rĭm boh hiăp Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn yang sat ñu thua wơ̆t. Thua yang sat đuaĭ wơ̆t. Đuaĭ kah? Kŏn, sa wơ̆t dơ̆ng. Ƀu rai dơ̆ng. Đĭ, Yêsu đĭ ƀơi bung sang. Sang ƀing Israel ñu ngă sang hrup anai đôč. Ñu hmâo bung djơ̆ hăng ta mă, yua mă čĕ anai ôh. Ñu bung thă hrup anai. Hlơi pô mă juin, mă jư̆ ơ. Ƀing gih thâo ngă sang, ngă sang. Ƀing gah, ƀing Canada ñu ngă bung sang. Ñu trĕt hăng ia rĕt anai. Ia ƀlĭt đôč. Ngă semang ia ƀlĭt đôč. Ia ƀlĭt đôč ngă. Ia ƀu hrăm tah. Ñu ƀu kiăng ngă semang laih thêm anŭn dơ̆ng. Mơ̆n kâo dŏ pơ Canada dih ñu ngă sang. Thợ, sen. Mơngŏ sơ̆n anai ñu pioh anŏ ngui. Ƀing Israel ñu hmâo hrup anŭn. Yêsu bat mơak mă. Yang sat laĭ: Yêsu, ih kơdâo trŭn mơ̆ng bung sang anai. Hră Ơi Adai pơhiăp čih, ling jang ñu pŭ hăng tơngan ñu. Huĭ ih nač ñu pơtao. Ñu yua pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ Yêsu dưi mơ̆n. Tơdah Yêsu dŏ mơ̆ng sang ƀu joh ngăn ƀu joh lĕ. Ñu tơdah ih jing ană Ơi Adai, dŏ trŭn bĕ. Yêsu ană Ơi Adai ƀĭ. Yêsu ană Ơi Adai. Yêsu ngă ƀĭ. Yêsu ngă ôh yua hơget? Yua kơ yang sat đơi ñu ngă. Samơ̆ tơdah Ơi Adai đơi. Tơdah Ơi Adai pơđar. Yêsu ngă mơtam. Anai, kâo jing ană Ơi Adai. Lăng bĕ ƀing ană Israel. Dŏ ƀu ruă ôh. Samơ̆ Ơi Adai hmâo pơđar ôh. Yang sat pơđar, ñu ƀu ngă ôh. Yang sat. Laĭ pă, Ơi Adai, Yêsu laĭ pă. Ih anăm lông lăng hăng Ơi Adai ih ôh. Ih thâo kăn laih. Ih plơ̆ng, ih lông. Ơi Adai ƀu lăng ôh. Yêsu ƀu git sa ôh. Thua. Wơ̆t mĕ. Sa ñu thua laih, dua thua, dua klâo ñu. Anai, dưi kâo yơh. Yêsu nao pơ čư̆ glông. Lăng thă thă thar. Laĭ, tơguan kơ ih djai pơkiaŏ pơkăl mơ̆ kah arăng thâo krăn ih jing Yêsu, jing Yang Mêsi. Ih kơnơ̆ng ƀuăn kơkuh kâo đôč. Kâo či brơi ih wai lăng abih bang lŏn tơnah anai. Hai biă ñu laĭ. Yua Yêsu kiăng wai lăng abih lŏn tơnah jăk mơ̆n trŭn rai pơ tơnah anai. Ơi Adai jao bruă ñu wai lăng tơnah anai. Yêsu laĭ hiư̆m pă? Tơdah Ơi Adai laĭ, ih ƀuăn kơkuh kâo, kâo či brơi tơnah kơkuh kơ Ơi Adai. Yêsu kơkuh kơ. Samơ̆ yang sat laĭ. Yêsu laĭ: Ih hăng kâo kơkuh pŭ hơjăn Ơi Adai đôč. Thua wa, đuaĭ. Anŭn lĕ tơdah kiăng dưi yang sat, ƀing ta khŏm pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat, pơblah glaĭ yang sat. Tơdah anăm blang ôh, tơlơi plư rĭm čô ta phara, Ơi Adai plư kâo phara, Ơi Adai plư rĭm čô ƀing ta phara phara sa đôč. Ơi Adai brơi tơlơi lăng kâo, lăng rĭm čô phara, sa ƀing ta dưi lah yang sat lah dưi hơiăt lah mơka. Ƀing ta sem. Pô ba rai tơlơi lông lăng anŭn, pô ba truh anŭn, hrơi pô ñu pơhiăp anŭn. Mơ̆ng yang sat hă mơ̆ng Ơi Adai. Gơyut ta, rơkơi ta, bơnai ta. Hmâo sa čô, kâo phrâo thâo lŏm brơi. Kâo pơđar kơ ƀing tha sang yang. Hlơi pô pioh črăn 10, čih anăn ñu anŭn tĕp ƀơi bah amăng anai, kiăng pơsĭt ƀing tha yang tơpă. Plơi Dur ngă bah, plơi sang Adai Plơi Ku ngă nanao, sang Adai Sài Gòn ngă nanao đôč. Čih anăn tĕp đàng hoàng mơ̆. Ta ñu pioh huĭ kơ ta hmâo pơ plơi. Akŏ glô ñu brơi prăk 2 triệu. Samơ̆ ñu amăng anŭn hmâo hơpŏk 20. Pă pŏk 2 triệu, tơlơi ƀơ̆ng tơ 500. Samơ̆ hmâo hơpŏk 20, hrup hăng 500 mơ̆n. Jek mơ̆n. Ñu jek bí thư brơi kơ sang Ơi Adai anŭn. Hlăk anŭn ñu pô ñu glaĭ pơ sang. Ñu jŭ glaĭ prăk ƀơ̆. Dua 500 tui ƀă anai. Rĭng 20. Ñu tuăt đuaĭ nao pơ tha siang. Ơi, ñu lĕ. Ĕp glaĭ mơ̆n thâo kâo brơi ƀing gih wă. Amăng kâo dŏ hmâo 500. Lĕ 20 rĭng wă. Pô ĕp, mai bí thư ka hăk ôh. Ĕp anai jăk mơ̆n. Klâo pŏk 500, sa pŏk 20. Ñu iâu 2 triệu. Yua anŭn ƀing tha siang khŏm čih tep kiăng kơ thâo pơkơnăl kâo djă prăk. Kơnuk kơna kâo djă anai, prăk kơnuk kơna, kâo mă bruă sang ia jrao. Lĕ kâo djă bruă amăng pôl ih lĕ mơ̆n, kâo djă prăk amăng ban đại diện mơ̆n. Arăng brơi bí thư, kâo khŏm čih bí thư. Pŏk dua klâo čô pŏk, brơi thâo krăn, mơnuai tơm pă čih. Kâo ƀu lŏm glŏm lŏ ôh ƀơi thư anai. Tơguan huĭ arăng kiện kâo, hmâo hơblan mơ̆ kơ tơ čô lui. Čih amăng sổ sách bĕ. Ƀing tha siang khŏm tong ten ră anai khŏm čih thâo brơi. Biă mă ñu prăk ƀing xây dựng. Plei Tung Dôr dih. Čih laih mơ̆n. Tep anŭn. Ơ! Kâo brơi 3 triệu anŭn gih čih 2 triệu dih mơ̆n anai ƀă. Tha yang nah. Mơi pŏk abih bang mơi dua klâo pă čô anai 2 triệu anai čih 3 triệu. Tơngah hăm pă. Iâu mĭn mơi trong sai bĕ. Hiư̆m ơi mơi sai anai ngă anai bĕ. Ta mơ̆ čô kâo pŏk bí thư hŏ, dua klâo čô, ñu lĕ kâo brơi 3 triệu, nó čih anai 2 triệu anai hăm pă. Ô, tơngah hăm pă wă. Lĕ, yua anŭn khŏm čih tep. Gao blan anai, abih laih, tep blan drơi dơ̆ng khŏm čih. Hmâo sa pơta anai čih, hrup anŭn ta. Ƀơi! Či ngă kơ anŭn hrup lŏn mah. Či ngă kơ hrup lŏn mah. Kâo ƀu ƀuh anăn kâo pơyơr mơ̆ng anŭn, kâo tơngah hăm pă weh, kâo tơjrŭm kâo pă weh. Slâo arăng weh. Pô sĭ lŏn, sĭ glai, sĭ tơnah ƀu pơyơr jao ñu. Pô anŭn dơ̆ng glaĭ. Yua anŭn anai yang sat lĕ. Ih mŭt anŭn ñu. Ƀu djơ̆ hiam lĕ. Yang sat hă yang hiam, kâo tơña pô anŭn klăm brơi. Yang hiam hă yang sat. Djơ̆ ñu luă gŭ ƀuh pap ñu kâo ih, kâo hmâo prăk trăk Ơi Adai brơi kâo, kâo ƀu pơyơr jao, kâo mlâo hyu đơi kâo. Tơlơi dih anŭn kâo či ngă anŭn. Tơ̆ng, ƀing gih ngă hrup anŭn. Ƀing tha yang gih mơnuih sat đeh. Ƀing tha yang anŭn mơnuih lŏn tơnah. Hrup kơnuk kơna. Kâo ƀu hmâo jao, jao kâo tơjrŭm pă anai weh. Ƀơi yơh. Hmâo mơtam yang sat pơdơ̆ng đĭ. Ñu anŭn mơ̆ng pă pơtrŭt pran jua ñu, thúc đẩy ñu anŭn. Yang sat hă yang hiam. Ta thâo krăn. Ta luă gŭ kơ ƀu arăng pơyơr jăk kâo ƀu hmâo jao kâo. Luă gŭ ih, lĕ pơtơ̆ng lĕ khăp abih bang ƀu brơi tep ôh. Plei ƀui mă tep. Pô pơyơr lu hloh ƀu brơi tep ôh. Hơi, anăm tep, anăm tep, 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 anăm čih anăn, anăm čih anăn ôh. Yua hơget? Hơi ih lĕ pơư pơang. Pô ta ngă pơư pơang, samơ̆ arăng ngă brơi kơ tập thể kiăng kơ pơsĭt hĭ ta anŭn hơi kơ đôč. Hă, ta khŏm pơdơ̆ng glaĭ bĕ asar ta kiăng yang sat anŭn. Yang sat, đuaĭ ataih mơ̆ng kâo, anăm kâo hmâo tơlơi hil, anăm kâo hmâo rơngot, anăm kâo hmâo tơlơi mlâo, anăm kâo pơgao, anăm ngă ang ôh. Đuaĭ ataih mơ̆ng kâo. Kâo iâu laĭ, yơr tơngan pơdơ̆ng glaĭ yang sat, lu wơ̆t. Klâo. Hră Ơi Adai čih ƀu djơ̆ kâo laĭ ôh. Brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai rai jĕ ƀing gih. Kiăng dưi hăng tơlơi sat, ƀing ta khŏm nao jĕ pơ Ơi Adai. Ơi Adai či rai jĕ ƀing ta. Ta či dưi yơh. Ơi Adai dŏ ataih mơ̆ng ta, ta ataih mơ̆ng Ơi Adai, ta či thua yơh hăng tơlơi sat. Tơl pơblang tơlơi sat lu biă mă. Amăng sang anŏ rơkơi bơnai amĭ ama phung wang kơnung djuai ƀing ta, ñĕt ƀiă rơnŭk anai. Rơnŭk anai. Tal dua dơ̆ng ta hrăm dơ̆ng. Hơdip tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ ôh, ta ngă pă mơ̆ dưi hĭ anŭn lĕ ƀing ta khŏm hơdip tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Rôm črăn 12, jơlan 9 truh 12, kơ hmư̆ laih kâo đŏk. Sa, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi khăp sĭt. Khăp sĭt, rơkơi bơnai khăp sĭt, ayŏng adơi khăp sĭt, amĭ ama phung wang khăp sĭt, plơi pla khăp sĭt, ayŏng adơi gơyut gơyâo khăp sĭt. Khăp sĭt tơlơi tơpă. Ta či dưi hăng ayăt ƀing ta, dưi hĭ tơlơi sat ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, ta ƀu dưi blah kơ ôh yang sat. Tơlơi sĭt anŭn pơdah amăng bruă ngă jing tơlơi đaŏ hơdip. Tơdah ih khăp sĭt, khăp ƀlŏr, samơ̆ bruă ngă. Tơdah ƀu hmâo ôh pơdah bruă ngă ôh, tơlơi khăp anŭn jing tơlơi khăp ƀlŏr. Hră pơhiăp čih laih. Sa, pơrơmut kơ tơlơi sat ƀai. Ih hmâo tơlơi khăp kơ tơlơi tơpă ayŏng adơi phung wang kơnung djuai Ơi Adai pơsĕp sŏp yơh ta, ta khŏm pơrơmut tơlơi sat ƀai. Pơrơmut hĭ tơlơi ƀu hiam. Pơrơmut hĭ tơlơi hlĭn ƀlŏr. Pơrơmut hĭ kơ tơlơi klĕ dŏp. Pơrơmut hĭ kơ tơlơi ƀơ̆ng ñu măt pai. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ ta khŏm khăp tơlơi hiam. Khăp bruă hiam. Khăp kơ ayŏng adơi hăng pơpŭ kơ ayŏng adơi. Khăp kơ rơkơi bơnai, pơpŭ kơ rơkơi bơnai. Khăp kơ amĭ ama, thâo pŭ kơ amĭ ama, thâo luă gŭ hăng amĭ ama. Khăp rơkơi, luă gŭ hăng rơkơi. Khăp kơ bơnai, luă gŭ hăng bơnai. Khăp hăng met wa, pơpŭ luă gŭ hăng met wa. Ih lĕ ih khăp mă ih kơtang hloh, ƀu pŭ ôh. Kơ ayŏng adơi kơ neh wa ih khăp ƀlŏr. Ih lĕ kâo khăp ih, kâo pơeng ih, samơ̆ ƀu pŭ ôh, ƀu luă gŭ ôh. Lăng ih hloh kơ pô pơkŏn. Ih khăp pơdah bruă ngă, djru pha bĕ gơnam kơ ƀing dŏ kơƀah. Ih khăp amĭ ih djru gơnam. Blan 2, blan 1, blan 2, ƀing ta Yuan iâu cao điểm, čuh bui amĭ ama. Yơh lĕ ƀâo rai, ƀâo kơ tơlơi čuh bui amĭ ama, kơtang tĭt mă. Hrơi klâo, pă mă. Mơ̆ng plơi Jut, kâo thâo plơi Jut, yua jao kơ Ama Daniel. Kơ plơi Brel dih. Samơ̆ mă mơ̆ng plơi Klah, klăp truh plơi Breng, plơi Tŏng dih. Kơ tơlơi čuh bui amĭ ama kơtang biă mă, lu biă mă, mơ̆ng blan 1 2. Blan klâo mơkrah, giăm anai hreh wah. Samơ̆ dŏ lu mơnuih ka hơdơr čuh bui amĭ ama, anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t ôh. Djru pha bĕ ƀing gơnam kơ ñu dŏ kơƀah. Kâo lăng ƀing ta čuh bui amĭ ama, hrup anai anai hiam biă mă. Kâo mơak mơ̆n, pơdah brơi arăng thâo. Pơdah brơi arăng thâo, iâu nhà hàng, rơčuh brơi ƀing ta. Ta ƀu čuh pô ta ôh, pơñăm bui ta pô. Nhà hàng ai ñu mă bui arăng djai tŏ, bui arăng hơdip tŏ ta krăn ôh. Pah nhà hàng pơlai. Arăng ngă brơi hiư̆m pă ñu phĭ mih ƀăt thâo krăn. Anŭn čuh brơi kơ ƀing khách, kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla rai. Tuai. Samơ̆ kâo ka ƀuh ôh čuh brơi amĭ ama jăk. Yua hơget? Amĭ ñu dŏ hrŏm kâo, ama ñu dŏ hrŏm ta, kâo ƀuh ñu ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ añăm čuh ôh. Añăm nhà hàng đôč. Čuh bui amĭ ama pơñong brơi đàng hoàng. Grê amĭ ama dŏ, tăp năng amĭ ama kâo iâu. Hơi, ơi, rai nao mơi wĕ. Ƀu hmâo grê dŏ ta. Tơlơi anai hiam hloh, tơdah hlơi ƀu anăm ngă ôh. Hrup hăng nhà hàng. Ta mơ̆ anăm ôh, bạc tỷ, bạc trăm. Hlơi pô hmâo ngă bĕ. Samơ̆ kâo laĭ brơi ƀing tơnap tap. Kơƀah kiăng ngă amĭ ama. Ih nao blơi hơget gơnam, ƀôdah gơnam ih rông, čuh brơi amĭ ama ih ƀơ̆ng. Hmâo lu mơta băk ñu. Pĕn klĕn, pĕn klĕn, pĕn klĕn, mơ̆ dôm phŭt mơ̆, dôm mơnit mơ̆. Biểu diễn anŭn. Kâo khăp kơ ama kâo ngă anŭn, pơlah, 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 pơlah. Ôh, rơngiă mông bă. Yuan iâu khoe khoang. Anai ngă ôh. Ih kiăng čŭt, ih čŭt ba amăng sang bah, brêu. Mŭk kĭ mah tŏ mơ̆n hlơi nao laĭ kơ ih čŭt ba amăng sang. Anai ngă hơget, pĕt pĕt, pĕt pĕt, ƀu thâo ƀuh mă mơ̆n pô, pơkŏn tơl ƀing anŭn pô phĭn rup ngă brơi anŭn. Hiư̆m thâo hiam. Plih bĕ. Ih kiăng čŭt amăng sang čŭt bĕ. Mŭk kĭ mah tŏ mơ̆n tơdŏl bĕ mơ̆n lah. Ih kiăng blơi băn ƀuh ñu ăt, ih blơi băn ñu săm đao pơ sang hmâo tah. Djă tơpul băn đô anai hĕ, kâo brơi mă kâo hĕ. Nah, kâo lăng ƀing gih čang. Ih brơi pơ sang laih, ih brơi mông tơ̆ng trơ̆ng, ih brơi hơet tơ mơ̆n đơ anai tơ mơ̆n. Alah brơi samơ̆ sang brơi wai. Samơ̆ kâo laĭ brơi ƀing tơnap hŏ, ƀing ƀun rin hŏ. Huăi tơgleh ngă iâu khač năng ơi. Ih kơ ngă hiư̆m pă. Ñu hmâo sôm ih brơi sôm, ih hmâo ao brơi ao. Ñu kiăng ƀơ̆ng ih brơi ƀơ̆ng ñu. Ñu kiăng mah ih brơi mah, brơi điện thoại brơi đuaĭ brơi kơ ñu bĕ. Hĕ ama, hĕ amĭ pơ anai. Ih ƀu thâo nĕ seng să anăp ƀai iâu ƀu pơkŏn seng să. Tơdah ƀu thâo seng să mơ̆ gơ̆t, čơ nao pơ čơ dih, thuê xe mă khanh, xe săn hơi čơ nao ñu pơ dih. Ba têm pă têm hiam hloh. Kâo mơ̆ lĕ têm hiam hloh kơ nao pơ bệnh viện hă. Bệnh viện tòa pơ anai sang kơ anŭn. Ñăm anŭn hiam hloh. Ta ka thâo Hàn Quốc soh anŭn. Ih ba nao ama ih ƀơ̆ng anŭn. Ba nao amĭ ih ƀơ̆ng anŭn. Huăi kiăng iâu tuh rơbâo rơbăn rai ƀơ̆ng ƀơi ƀang griu. Anŭn hiam laih mơ̆n. Kâo blang brơi ƀing rin hă. Ƀing pơdrŏng ñu mơi arăng khăt 100, 200 khăt ñu kinh doanh hă ôh, ai ñu. Ƀing tơnap, ƀing tơnap. Ƀing jak tơ ai ƀơ̆ng huă anăm bĭt hiam mơ̆n. Hơget ôh. Samơ̆ ih ngă hiư̆m pă. Hlơi ih mơi nhà hàng. Ih răt nhà hàng 10 ƀang, 2 ƀang, 100 ƀang ai, huăi hơget ôh, ƀu mă khă ôh. Samơ̆ prăk arăng nộp brơi anŭn, ih mơ̆ mă tŭ ôh, ih brơi kơ amĭ ih, kơ ama ih. Hŏ. Ih mơi hơtuh rơbâo tŏ mơnuih rai tơ mơ̆n prăk arăng rai djru kơ čuh bui amĭ ama, ih mă goh brơi goh kơ amĭ ih, goh ama ih. Kơ, hiam. Kơ mă goh kơ ih thŭng brŏh sŭp, sŭp, sŭp. Pơi thŭng prăk ƀơi anai khăt nhà hàng rai, ƀiă wĕ. Kơ ih kla nhà hàng pă. Nhà hàng lơi. Một mâm một bàn là 1,5 triệu, 1,2 triệu. Yuan ngă ih 500, 600 đôč, ñăm ih anŭn. Ih čuh brơi kơ nhà hàng đôč, nhà hàng lơi. Ƀuh ƀĭ. Hmâo đa arăng, arăng brơi ƀiă jên pă. Ih đặt nhà hàng là 10 triệu, arăng brơi ih 5 triệu, ih lỗ 5 triệu, ih su jên pơkŏn ih kla 5 triệu. Ih čuh amĭ ama ak rơngot. Lỗ 5 triệu. Ƀuh ƀĭ. Tơlơi ƀing ta kiaŏ tui phong trào. Rơnŭk anai juăt ngă. Khăp, khăp sĭt. Đah bruă ngă. Ƀing ta hiư̆m pă. Luă gŭ, pŭ, kơ pô ta khăp, amĭ ama ayŏng adơi na. Dua dơ̆ng, Ơi Adai kiăng ƀing ta triăng mă bruă. Anăm dŏ lah ôh, mă bruă kơ Khua Yang hơbĭ pran jua, hăng tơlơi hur har, mă bruă hăng pran jua mơak. Čang rơmang, Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam, gir añ mơ̆ng tơlơi tơnap tap gleh glan. Dŏ krŏng iâu laĭ nanao. Anăm ngă, anăm brơi tơlơi sat tui hĭ ta ôh, brơi ƀing ta mă bruă kơtang. Mă bruă sĭt, mă bruă hăng tơlơi khăp, mă bruă hăng tơlơi mơak. Mă pran jua hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi čang rơmang, iâu laĭ Ơi Adai. Anŭn jing ta mă bruă Khua Yang. Ƀing ta phrâo ruah ƀing tha sang yang yơh, tha sang yang ruah laih. Pôl đah kơmơi, pôl đah rơkơi, pôl hơnai ană krah, pôl čơđai, hăng kiăng laih. Brơi ta mă bruă bĕ. Anăm brơi tơlơi sat tui ta ôh. Anăn ta hmâo bruă, samơ̆ ƀu ngă bruă ôh. Hrơi anai nao hrăm, hrơi anai nao jơnum, hrơi anai nao pơdŏ, hrơi anai nao čuă ngui, hrơi anai nao adih. Lu yang sat git gai ta lŏn pơkŏn dơ̆ng. Hrơi anai kâo ƀu wăn. Mông anai kâo ƀu wăn. Anai gun bruă anai, gun bruă adih. Klâo dơ̆ng. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta dưi hĭ tơlơi sat anŭn hăng pơdah bruă hiam. Hiăp hiam. Anăm hiăp sat ôh. Yom ta kiăng hiăp djru kơ pô dŏ hmư̆ ƀing ta. Pha brơi tơlơi mơyun hiam. Yua pơhiăp ta pha brơi mơyun hiam ƀing dŏ hmư̆. Hiăp hiam kơ ƀing tơjuă ƀing ta. Hiăp hiam kơ ƀing ngă sat kơ ƀing ta. Pơdah bruă hiam. Anăm tơm pah ôh. Anăm tơm tơi ôh. Ak hrŏm ƀing mơak. Čŏk hia ƀing čŏk sa. Anai yơh jing sa tơlơi hiam. Kiăng dưi hĭ hăng tơlơi sat, ƀing ta khŏm hiăp hiam. Hiăp sat lĕ ih či ba glaĭ tơlơi sat. Hiăp hiam lĕ ih či ba tơlơi hiam. Hiăp tơm pah arăng. Ơ, ta hiăp hiam lui. Hiăp tơm pah mơ̆ hiam ôh. Kơdơ̆ng. Pă. Brơi pơgop tơlơi pơmĭn hrŏm hơbĭt, anăm hưp ham, kiăng ang ôh. Pơgop ƀing tơdruă ƀing gih hăng tơlơi luă gŭ. Anăm pơmĭn ih pô rơgơi ôh. Anăm pơglĕ tơlơi soh hlơi ôh. Pŭ bĕ kơ gir gal djơ̆. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta dưi hăng tơlơi sat anŭn ƀing ta khŏm pơdah bruă. Anăm ư ang pô ta ôh. Tui dơ̆ng. Brơi ta pơgop tơdruă, luă gŭ. Anăm mĭn ih rơgơi ôh, hmâo pô kŏn rơgơi hloh kơ ih. Sa čô ƀing ană võ sĩ ñu kơtang biă mă, ñu čĭ pơgang. Ƀơi Diệp Kinh, anim ƀơi ană tam ñu dŭm. Kâo glaĭ mơ̆ng Phú Nhuận đĭ Sài Gòn đôč, mơ̆ng huyện Chư Pưh dih, đĭ Sài Gòn. Kâo glaĭ truh pơ klăm, ai ñu 5 mông. Hmâo arăng čĭ gang, ñu quảng cáo gang, ñu võ sĩ. Ñu ngă pơ Yuan kiăng ƀiă ñu lĕ pap ñe hŏ, kâo ƀu kơtang ôh. Hmâo ƀing gơ̆p anai kơtang hloh, kâo pơdah brơi tơlơi thâo kâo anai, kâo čĭ gang đôč. Čư̆ anai glông, ih lăng čư̆ dih ƀiă, ih đĭ čư̆ dih glông hloh dơ̆ng. Ta lĕ ta rơgơi, samơ̆ arăng rơgơi hloh kơ ta, ta ƀu thâo. Brơi ta luă gŭ, anăm mĭn ta hloh pơkŏn ôh. Ta mĭn ta thâo, arăng thâo hloh ta. Ta mĭn ta tang, arăng tang hloh ta. Ta mĭn ta pơdrŏng, arăng pơdrŏng hloh ta. Mrô pă. Ơi Adai brơi ƀing ta kiăng pơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi anŭn, tơlơi sat anŭn. Brơi ƀing ta hmâo pran jua rơnŏm. Rơnŏm rơkơi, rơnŏm hăng bơnai, rơnŏm hăng amĭ ama, rơnŏm hăng ayŏng adơi, rơnŏm plơi pla, rơnŏm hăng sang Adai. Rơnŏm hăng tơdruă ƀing ta. Ngă hiư̆m pă kiăng rơnŏm. Ih hiăp hiư̆m pă kiăng rơnŏm rơkơi kơ bơnai. Ngă mơ̆ hiăp hiư̆m pă mă kiăng kơ rơnŏm ayŏng adơi amai adơi. Ih bruă ngă hiư̆m pă mă kiăng rơnŏm tơdruă. Tơdah hmâo tơlơi, anăm gŭ nua ôh. Ơ ayŏng adơi, jao kơ Ơi Adai tơgŭ nua brơi. Kar mơ̆ hră pơhiăp laĭ: Khua Yang laĭ: Tơlơi gŭ nua lơ̆m kơ Kâo, Kâo djăp ala brơi. Laih anŭn, amăng hơdrôm hră Adai čih mơ̆n: Tơdah iăt ƀing gih rơpa, čem ñu bĕ. Tơdah ñu mơhao, brơi mơñum bĕ. Yua kơ tơdah ƀing gih ngă khul tơlơi anŭn, kar hăng ƀing gih brơi tơlơi apui ƀing gơ̆ laih, hlăk sang anŏ ñu aka hmâo apui. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh, samơ̆ brơi ƀing gih dưi hĭ tơlơi sat hăng bruă hiam. Kâo ră mĭn ta, plei ta anai, tring ta anai, tring Ia Der anai. Ơi Mơsen, Mơsen. Hmư̆ kơ đaŏ Ih hŏ. Sa čô anai ƀing đaŏ ta anai. Ñu sa čô ƀing đaŏ anŭn ñu rông rơmô. Dua klâo drơi rơmô ñu. Ñu mơeng ñu khăp kơ rơmô ñu, ñu nao grô ba nao čem rơ̆k ba pơglai dih. Tăp năng ƀu hmâo tah, yua mơ̆ gun gan bruă. Ñu yuă rơ̆k anŭn ba čem ƀô̆ rơmô ñu ƀơ̆ng. Sa čô anai ñu rông bui. Rông bui ñu, tal sa ñu sĭ lĕ 30 triệu. Lơi jăk bĕ 30 triệu. Ñu trip thŭn tơdơi dơ̆ng ñu rông dơ̆ng, ñu grô bui 60 triệu. Nă. Tơma ñu anai. Kâo reh jăk ƀing rông rơmô. Yua ñu mă lĕ 30 lĕ, 60 lĕ. Kâo reh jăk ƀing rông rơmô. Phung wang ñu anai, ƀiă anŭn lač pô rông rơmô. Ñu lĕ anăm rông rơmô, rông bui, ƀing lač anŭn ñu. Kâo reh jăk ƀing rông rơmô. Pô anŭn kơ krup kŏ ƀu thâo. Tơdơi ñu laĭ dơ̆ng, blan tơdơi ñu laĭ dơ̆ng, kâo reh jăk ƀing wai rơmô. Phung wang ñu anai. Yua kơ ñu lơi a, ñu nao čan prăk ngân hàng mấy trăm triệu. Rông bui hơdôm tuh drơi. Ñu mĭn ră anai kâo či hmâo tỷ phú wah. Bui ñu hlăk prŏng, ñam mơ̆ ka grô. Dua hrơi bui ñu dua drơi ƀu ƀơ̆ng tah. Djai. Hrơi tal klâo djai goh drŏng bui ñu đom hrơi ngân hàng. Yua hơget lĕ? Hiăp sat kơ arăng. Arăng mâo ai arăng, arăng mâo arăng rin ƀun mơnam đầu tư, ta đầu tư ai tam. Hiăp sat kâo reh jăk ƀing rông rơmô. Samơ̆ mă, hơbah ƀu laĭ glaĭ ôh. Kŭp kŏ đĕ ƀu laĭ glaĭ mă. Ƀu hiăp glaĭ mă. Ơi Adai gŭ nua bui ñu djai goh. Mơ̆ ƀing ta hiăp sat arăng. Tal klâo ta hrăm. Tơlơi tŭ yua kơ ta dưi hĭ mơ̆ng tơlơi sat. 1 Pêtrôs, črăn 1, lăn 5, lăn 8. Ih prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơdah ih dưi hăng tơlơi sat laih ih jing prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ. 2 Pêtrôs hŏ, păt ñu 2 Pêtrôs. Črăn 1, lăn 5 ñu čih anai. Kiăng dưi jing tui, hmâo tơlơi đaŏ đôč, ka djŏp ôh. Wơ̆t dah ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ laih, ƀing ta khŏm gir kiăng kơ hiam tui. Tơdah ƀing ta či hiam laih, ƀing ta khŏm thâo krăn Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo krăn Ơi Adai laih, ƀing ta khŏm thâo wai lăng pô hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo wai lăng pô laih, ƀing ta khŏm thâo gir hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo gir laih, ƀing ta khŏm thâo pơpŭ kơ Ơi Adai hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo pŭ Ơi Adai laih, ƀing ta khŏm thâo khăp kơ ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta thâo khăp ayŏng adơi laih, ƀing ta thâo khăp kơ ñu lu hloh, sĭt hloh dơ̆ng. Khul tơlơi anŭn ƀing ta juăt hiam, ƀing ta khŏm hmâo. Tơdah ƀing ta hmâo khul tơlơi anŭn lu biă mă yơh, ƀing ta jing ƀing mơnuih thâo krăn sĭt kơ Yêsu Khua Yang ƀing ta, laih anŭn thâo ngă lu bruă boh than yom. Laih anŭn lăn 11 anai. Tui anŭn ƀing gih hmâo abih bang khul tơlơi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai Khua Yang. Laih anŭn Pô Pơklaih ƀing ta Yêsu Krist. Tơdah ƀing ta prŏng tơlơi đaŏ, ƀing ta či nao pơ hiam Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Abih bang ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Đaŏ ta dưi laih hăng tơlơi sat laih kă, ƀôdah ta ƀuh arăng hil ta, ta hil glaĭ, ƀuh arăng hiăp ta hiăp glaĭ, ƀuh arăng tăng ta tăng glaĭ, arăng ngă sat ta ngă sat glaĭ. Yôsep, ayŏng adơi sĭ ñu, ñu hơ̆k mơak đôč. Ñu hlŭn Phôtipha, ñu hơ̆k mơak đôč. Ñu dŏ krư̆ sang mơnă ñu hơ̆k mơak đôč. Ngă khua wai lăng amăng chính phủ kơ čar Êjip. Ai Cập ră anai. Ñu ngă thủ tướng. Ñu pơdrŏng sah rơbeh bai. Ayŏng adơi ñu tĕ ia pơsơi. ñu pha brơi đôč braih adai. Ƀing ta hiư̆m pă? Ta sĭ glai sĭ tơnah, tỉ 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 ta pha ayŏng adơi ta ƀĭ. Ƀôdah yua kơ ayŏng adơi ta sĭ anih ƀu pha ta, ta ƀu pha glai ôh. Ta dưi hăng tơlơi sat, ƀôdah ta thua tơlơi sat. Rĭm čô pơdah, kiăng dưi hăng tơlơi sat, ƀing ta pơdah bruă hiam ƀing ta. Rĭm čô ta sem ta iâu laĭ ta pô. Kŭp akŏ, iâu laĭ. Khua Yang Adai Ama, anai hiam. Bơni Ih. Pha kơ gơmơi hmâo hrăm laih. Kiăng gơmơi dưi hăng tơlơi sat. Hăng pơdah bruă hiam. Ơ Ama, kâo thua nanao kơ yang sat. Kâo aka anăm ôh pơblah tơlơi yang sat. Kơnang Ih dŏ bĭt hăng kâo, kiăng kâo dưi pơblah glaĭ hăng yang sat, sat đeh kiăng. Lu tơlơi sat ƀơi lŏn tơnah anai, ƀơi anăp kâo. Gơyut gơyâo hmâo mơ̆n, ayŏng adơi hmâo mơ̆n, kơi bơnai hmâo mơ̆n, ană bă hmâo mơ̆n, phung wang hmâo mơ̆n. Tơlơi sat truh. Hiăp sat, arăng pơmĭn sat, arăng ngă tơlơi sat, lŏm ta ƀuh kơ bruă sat. Pran jua kâo ƀu anăm eng, pran jua kâo ƀu anăm ư̆, hiăp glaĭ sat, pơmĭn glaĭ sat, ngă glaĭ sat, rŭ nua glaĭ. Ơ Ama, anŭn yơh jing ƀu hiam ôh. Kâo rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo mơ̆ng rŏng. Djru kâo mơ̆ng anăp kiăng kâo ngă hiam kơ ƀing ngă sat kơ kâo. Ơ Ama hơi, hrup hăng lŏn čar Việt Nam. Kơnuk kơna anai ngă sat kơ ƀing đaŏ. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn 75. Nanao nanao ñu ngă sat truh thŭn 2000. Hloh tơdơi kơdơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih ƀu brơi gơmơi ngă sat glaĭ kơ kơnuk kơna ôh. Wơ̆t dah ñu ngă sat kơ gơmơi, đing sat gơmơi. Samơ̆ nanao gơmơi ngă hiam glaĭ. Anŭn tơlơi ngă hiam anŭn dưi hăng tơlơi sat. Kơnuk kơna ră anai pơplih tơlơi pơmĭn ñu, tŭ ư brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ƀing đaŏ Tin Lành hmâo ngă hiam laih hăng kơnuk kơna. Kơnuk kơna nanao ngă sat, ƀing đaŏ nanao ngă hiam. Bơni Ih. Haleluya. Kâo Ih djru mơ̆n ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n tơdruă ayŏng adơi gơyut gơyâo plei pla met wa. Nanao tơdruă ngă sat. Kiăng gơmơi ngă nanao ngă hiam. Ơ Ama hơi, lu wơ̆t mơ̆n mơ̆n. Arăng pơgăl gơmơi, gơmơi pơgăl glaĭ, arăng tăng gơmơi, gơmơi tăng glaĭ, arăng hiăp kơ gơmơi, hiăp glaĭ. Anŭn yơh jing gơmơi thua yang sat yơh. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, pap ñu kơ anai. Anai mơ̆ng plei pla. Dua ayŏng adơi, dua gơyut gơyâo. Anai hmâo hnal anai, anai hmâo hnal adih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt, kiăng rĭm čô gơmơi khăp kơ ayăt, hăng iâu laĭ brơi kơ ayăt. Ih hmâo pơtô laih. Khăp bĕ kơ pô areh ƀing gih. Iâu laĭ bĕ ƀing pơrơmut ƀing gih. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo Ih djru kâo, djru rĭm čô ƀing đaŏ. Tơdah hmâo amĭ ama, hơnă bă, hmâo hnal. Rơkơi ƀôdah bơnai. Ayŏng adơi hăng gơyut gơyâo. Hmâo hnal tơdruă. Kiăng gơmơi nanao pơdah pơnăn bruă hiam, anăm hmâo gŭ nua ôh. Anŭn yơh gơmơi dưi hăng tơlơi sat. Ơ Khua Yang, Ih dưi laih hăng tơlơi sat. Yang sat plư Ih klâo wơ̆t mơ̆. Ih ƀu hmâo hiăp sat lĕ ôh. Ih kơnơ̆ng yua boh hiăp hiam kơ yang sat. Yang sat thua. Yôsep ngă sat ñu lu biă mă, sĭ ñu mơ̆ng čar Êjip jing hlŭn arăng. Ñu ƀu hmâo areh glaĭ kơ ayŏng adơi ñu ôh. Bơnai Phôtipha pơčŭt ñu krư̆ amăng sang mơnă. Kơ ñu ƀu hmâo areh glaĭ kơ Phôtipha ôh. Ih yua amăng abih tơlơi truh anŭn, ba ñu nao ngă khua prŏng amăng čar Êjip. Ayŏng adơi ñu pô mơ̆n kơƀah. Sai wă ñu ƀơ̆ng 7 thŭn tơua prŏng. Ñu pha brơi dram gơnam đôč đač, braih hơdai kơ adơi ayŏng ñu, ama ñu. Ñu tŭ jum jak ba pơ sang, čem rông ba kơnung djuai ñu truh pơ 70 truh pơ 2 triệu dŏ čar Êjip. Ơ Ama, gơmơi kiăng hlao tui tơlơi anŭn. Gơmơi ƀu anăm ôh. Rơkâo Ih djru gơmơi bŏ blai tơlơi mơyang kiăng gơmơi ngă hiam kơ ƀing ngă sat gơmơi. Hiăp hiam kơ ƀing hiăp sat gơmơi. Mă hiăp hiam, tŭ lŏn hiam kơ ƀing tơm pah gơmơi. Ơ Khua Yang, djru kâo, djru rĭm čô gơmơi bĕ, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, gơmơi bơni Ih. Gơmơi tŭ wăt ka dưi ngă ôh, čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp Ih pơtô blang gơmơi anăm ngă tui rơnŭk anai juăt ngă ôh. Pơplih tơlơi mĭn mơ̆ng gih hăng phrâo glaĭ. Anŭn gih thâo hơget tơlơi Ơi Adai kiăng. Hơget jing hiam, hơget jing djơ̆ găl. Anŭn pơmơak kơ Ih, ơ Khua Yang. Kar kâo djru ƀing gơmơi kiăng hơdip tui tơlơi Ih kiăng. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta tơber, čal pơlăng. Ta bơni kơ Ơi Adai, prŏng prin biă mă hmâo dŏ pĭt ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Ta hmư̆ găn laih jơlan tơlơi pơhiăp ƀơi mơguah anai. Rĭm čô ƀing ta anăp nao laih, rơkâo hơget bruă ƀing ta hmư̆ boh hiăp, hơget ta ka rơbat, ta ka ngă tui, ta kơnang Ơi Adai dưi djru rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta pơjưh hơdră ƀing ta, pơala kơ pô čih hră pơthâo bruă sang Ơi Adai ƀing ta ƀơi mơguah anai hlâo ƀing ta nao kơ tơlơi pơjưh. Mơta sa. Ta bơni kơ Ơi Adai, Pô dŏ pĭt ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni mơ̆n khua pô pơtô, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, sang anŏ ñu, pơpha boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Bơni mơ̆n tha sang yang anih jơnum prŏng, tha sang yang klâo boh plei. Bơni mơ̆n abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Ơi Adai brơi tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta hmâo pran kơtang dưi rai ƀơi sang Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Dôm ƀing ta, pơyơr đĭ bah tơlah ƀing ta, dram gơnam ƀing ta, hmư̆ boh hiăp ta, rơkâo Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta ƀơi mơguah anai. Ƀơi mông anai ƀing ta pơjưh hơdră hăng tơlơi pŭ, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ. tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăng ta biă mă. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yêsu Krist. Tơlơi lir pơgop hiam hiam. Dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng abih bang đaŏ Ih hơdip dưi hăng tơlơi sat, čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni kơ abih bang ƀing ta glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua.